Look at this flower. Small flower. Cute. 안녕하세요. 네. 저랑 신랑이랑 부모님 다 오셨어요. 네. 어르신 모시고 오신 거예요? 네. 감사합니다. 어르신 손녀. 할머니, 나 몰라? 아가. 이제 알아? 잘 살았냐? 응. 어떻게 사냐? 잘 지내. 할머니 사위 여기 왔잖아. 할머니. 서울 안 왔냐? 여기 있잖아. 할머니 여기 봐봐. 이거 스크린이나. 짠 말라. 할머니. 어르신 뵈려고 비행기 타고 오셨답니다. 비행기 타고. 비행기 타고 왔어. 멀리 왔죠? 지저분해서 물어주셔요. 그러면은 할머니 어깨 아팠잖아요. 이제 어깨 안 아파요? 아파. 어떡해. 많이 늘었다. 할머니 나 또 올게요. 네? 또 올게요. 또 올게요. 다음에 올게. 다음에 또 올게. 또 어르신 뵈러 오신답니다. 다음에 또 보자. 그러세요. 다음에 또 봐 할머니. 할머니 빠바이. 할머니 나도 사랑해. 응? 알았어. 할머니 또 올게요. 할머니 먼저 가세요. 네. 네네. 들어갈게. 네. 네. 바이바이. 또 올게. Can you smell yummy yummy? Yes. Even you wear mask? Really? 가자. 와우. 아니요, 이렇게 나오셔야 돼요. 감사합니다. 괜찮아요. 엄마 갔다 오지 마요. 혹시 밑에 이렇게 뚫려 있습니다. 네. 내리실 수 있으니까 조심하시고요. 움직이지 마세요. 내리시고. A few minutes later. Wow, look at this. Everything done. That was one really yummy lunch. Maybe because you're hungry. I had breakfast. Yeah. Let's go to my daddy's car. I wish someone shake the tree. You think you can find some place like this? And then? Just two of us. Okay. Have some date time together. Okay. Wow. Love you, baby. You should. Like, can you see? The flower. Uh-huh. 와, 이것 봐봐. 예. This is all yours. Coffee time. Where are you
favorite udon restaurant. Hey, I can see myself. Okay. Here, my husband's favorite area. This is must. This is routine. Okay. Routine. Yummy. Wow. 2 years, baby. 2 years I wait. 3 years. 3 years I patient for this udon. I hope you understand why I cannot live unless there's franchise of this udon house in front of our apartment. And kimbap. Where we are now, after udon, Coffee. front of my home, Condo. condo. Apartment. That's why I cannot imagine leaving this place. What is this? This Chamomile one, tea. citron chamomile. Yeah. And this one is Americano. The user, my order. Earl Grey Yeah. cake. You always have such yummy cake in Korea. And presentation always the best. Nice, right? Cheers.